Hoa here mā, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārerei faʻahou raʻa i teie poʻipoʻi. ʻEita tātou e haʻamoʻe i te Atua nō te mea, ʻua hōroʻa mai ʻoia i te taʻoto hau nō tātou, ʻua tiʻa mai tātou i niʻa, tei roto tātou i te hōʻē mahana ʻāpī. Te vāhi tei reira ʻoutou e tē peʻe noa mai ra ʻoutou i te faʻanahoraʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia ora na. Maitaʻi roa tātou i roto i te aroha faito ʻore o tō tātou Fatu i teie poʻipoʻi. Tē ʻoaʻoa nei tātou i te fāriʻiraʻa i teie poʻipoʻi, e te ʻorometua Noho, ʻia ora na te ʻorometua Noho, e te mahana maitaʻi nō te Tuamotu mai. ʻIa ora na, taeaʻe Philip, tātou taeaʻe Mauna, tātou taeaʻe Sam, maitaʻi roa tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī, roto i tā te Atua haʻamaitaʻiraʻa, tāna faʻafārereiraʻa ia tātou. Māuruuru, māuruuru i te fārereiraʻa, i te feiā e ʻāpeʻe mai nei ia tātou. ʻIa faʻahanahanahia te Atua i roto i te taime, taime au nō tātou, nō te faʻatiʻaraʻa i tā te Atua parau, tei riro ei māʻa nā tātou i teie mahana, faʻaʻamuraʻa i tō tātou faʻaroʻo, arataʻiraʻa ia tātou i roto i teie ao, ʻa tīaʻi noa atu ai te mahana rahi, e fā mai ai tō tātou Faʻaora. Māuruuru, maitaʻi roa tātou. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Noho, ʻia ora na e te taeaʻe Sam, fārerei faʻahou raʻa i teie poʻipoʻi. ʻOia mau, te taeaʻe Philip, ʻia maitaʻi ia tātou i te fārereiraʻa, māuruuru i te Atua nō teie nei fārereiraʻa nō tātou. E ʻia ora na atoʻa te ʻorometua Noho, e Tuamotu mā, tae noa atu te taeaʻe Mauna, e ʻoutou pāʻatoʻa mau hoa here e faʻaroʻo tāmau mai nei i te mau tuatāpaparaʻa. Nā te Atua tātou e tauturu mai. Māuruuru. Māuruuru, tē ani ra ia tātou i te ʻorometua Noho, ʻia tuʻu i tā tātou faʻanahoraʻa i roto i te arataʻiraʻa, nā roto i te hōʻē pure e roaʻa mai. Tō mātou Metua, māuruuru ā nō te taime tā ʻoe e hinaʻaro ra, ʻia faʻatiʻatiʻa mātou i tā ʻoe parau. ʻIa riro tā ʻoe parau e taime pūʻohuraʻa ia mātou i roto i tō ʻoe hanahana. Haʻamāmū ʻoe i te mau mea atoʻa, faʻaroʻo ā ʻoe, ʻiriti ā ʻoe i te ʻūputa o te māramarama o tā ʻoe parau. ʻIa pō mai i roto ia mātou, e aroha mai ia mātou, faʻatiʻa i tō ʻoe hinaʻaro, ʻia tupu tā ʻoe parau, i teie nei ā muri noa atu. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi i te ʻorometua. Inanahi nei, ʻua hiʻo mai tātou i te parau nō te haʻamanaʻoraʻa. ʻIa ʻore ʻia moʻehia. ʻOrometua Noho, nehenehe ānei ʻoe e faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ia tātou i te parau tā tātou i ʻite mai inanahi nei? Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi taeaʻe Philip. E hoʻi te tumu parau tā tātou nō te mahana inanahi nei. Te parau hoʻi ia nō niʻa iho i te parau nō te haʻamanaʻoraʻa. Te parau nō te haʻamanaʻoraʻa, nō te mea tuhaʻa te reira nā te feruriraʻa. Hinaʻaro ai te Atua e faʻaineine i te ananahiraʻa o tōna mau taʻata. Faʻaineineraʻa i tō rātou parau ʻia tāmau ai e tāʻamu i niʻa i te Atua. E te faʻaineineraʻa i tō rātou ʻatiraʻa tāmau, tē ʻite ra rātou i tae ai rātou i ʻō. E ʻere ia mea nā roto i tō rātou pūai, mea nā roto rā i te maitaʻi o te Atua. E ʻere ia tātou e ʻite ai ē, ʻaita e ʻohipa tā tātou i rave, i ora ai tātou, mea nā roto rā i te aroha o tō tātou Faʻaora. Tā tātou ia pūʻohuraʻa nō inanahi nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Noho, taeaʻe Sam, tē ʻite ra tātou i te tahi haʻapiʻiraʻa faufaʻa roa atoʻa nō te poʻipoʻi, maoti te parau nō te haʻamoʻeraʻa ʻaore rā e moʻehia. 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 E mea pinepine te reira mea i roto i tō tātou oraraʻa, i roto i te oraraʻa o te mau taʻata atoʻa. E taiʻo faʻahou mai rā tātou nō te mea, e au ia tātou ʻia hoʻi tāmau i roto i te parau, e te ʻāʻamu tā tātou e tuatāpapa ra i te poʻipoʻi, tē pāpaʻihia ra i roto i te Iosua i te pene 4, mai te ʻīrava 21, tae roa atu i te ʻīrava 24 tāʻu e taiʻo atu. ʻIa ui mai tā ʻoutou mau tamariʻi i tā rātou mau metua a muri atu ē, e aha teie nei mau ʻōfaʻi? E i reira ʻoutou e faʻaʻite atu ai i tā ʻoutou mau tamariʻi nā ʻō atu ai, i haere mai ʻĪteraʻera i teie pae Ioritana nā niʻa i te pāpā marō. Nā tō ʻoutou Atua hoʻi, nā Iehova, i haʻapāpā marō i taua pape ra o Ierutarema i mua ia ʻoutou, e tae noa aʻera ʻoutou i te tahi pae ʻau ra. Mai tā tō ʻoutou Atua, tā Iehova i rave i te miti ʻuteʻute ra, tāna i haʻapāpā marō i mua ia ʻoutou, e tae noa mai ra tātou i te tahi pae ra. ʻIa ʻite tō te ao atoʻa nei te huru o te pūai o te rima o Iehova, e ʻia mataʻu hoʻi ʻoutou i tō ʻoutou Atua ra ia Iehova, ʻia muri noa atu. Mea faufaʻa ʻia faʻahaʻamanaʻo-noa-hia te mau parau ia tātou i te roaraʻa o te hepetoma, e te taeaʻe Sam. E aha teie mau parau faʻahaʻamanaʻoraʻa ʻia ʻore ʻia moʻehia ia tātou e nehenehe e tuatāpapa i te poʻipoʻi? ʻOia mau, te Philip, mai te peu i te anotau ia ʻĪteraʻera, ʻua hinaʻaro te Atua, ʻua ʻō te Atua ia Iosua, ʻia vai te faʻahaʻamanaʻoraʻa. ʻUa hōroʻa atoʻa mai mai tā tātou i ʻite inanahi nei, te mau tāpaʻo, te mau ʻōfaʻi i roʻohia mai mai roto mai i te ʻānāvai Ioritana. E haʻamauhia te fata, nā ʻōpū 12, hōʻē ʻōfaʻi, hōʻē ʻōpū. Pauroa te mau mea nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa. Mai te mea rā te taʻata nei, e hiʻo tātou. ʻAita anaʻe te taʻata e ʻite faʻahou i tōna mata, ʻoiʻoi te moʻehia. E rave vau te hiʻoraʻa, ʻia haere mai ʻĪteraʻera i rāpae ʻAifiti, e tae mai rātou, tae mai i mua i te mouʻa Tinai, ʻia maʻiri aʻe ʻo Mōte, terā 40 mahana i pīhaʻi iho i te Atua i te mouʻa Tinai. Nō te mea, ʻaita tō rātou mata i ʻite faʻahou ra iā Mōte, e aha te mea, moʻehia, hāmani te tāfaʻauro. ʻAita ānei te reira huru e ʻite-atoʻa-hia ra, nō tātou paʻi i teie mahana. E nō reira paha tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, hōroʻa mai i te upoʻo parau, ʻua moʻehia. E parauraʻa mai, e faʻaararaʻa mai ia tātou, ʻeiaha ʻia moʻehia, mai te peu e moʻehia ia tātou, te mau haʻamaitaʻi atoʻa tā te Atua i faʻanaho mai, i arataʻi mai. Tō tātou oraraʻa i teie mahana. Mai te peu e moʻehia tātou, mea nāfea te Atua te pārururaʻa ia tātou i terā vāhi, i manuia ai tātou i terā vāhi. Nō te mea tē haʻamau ra tātou ē, nā tātou iho, nā te taʻata, nā tōʻu pūai, nā tōʻu ʻite, nā tōʻu ʻaravihi. ʻUa moʻehia ia te Atua. E tae mai hoʻi te mea e paruparu te roaʻa mai. E nō reira, mai te peu te Atua ʻia anotau ia Iosua, ʻua faʻahaʻamanaʻo tāmau ia Iosua, ʻia aʻo faʻahou i roto i te tamariʻi ʻĪteraʻera. E te mau tāpaʻo paʻi tā ʻĪteraʻera i ʻite i terā tau. Nā roto i te miti ʻuteʻute. E taoʻa paruparu teie, ʻaita te taʻata e mau iho, e pahi, e hana atu, e nehenehe ʻoe e paremo. ʻUa tiʻa paʻi te Atua te pāruru, e tāpaʻo, te tahi tāpaʻo rahi roa terā. E tē moʻehia ra paʻi te tamariʻi ʻĪteraʻera. Roto noa paha hōʻē ʻāvae, ʻua moʻehia rātou, hāmani atu ra te tāfaʻauro. E te mea tē haʻapāpū faʻahou ra ʻo Iosua, ʻia nehenehe tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻia rave i te tahi hiʻoraʻa, nehenehe ʻōna i te faʻahaʻamanaʻoraʻa, e ʻia haʻapiʻi, ʻia riro ʻo te reira mau tāpaʻo ei haʻapiʻiraʻa. Nō tātou teie mahana nei, Pīpīria tē hōroʻa mai te tāpaʻo e rave rahi. Te tāpaʻo mātāmua roa tā te Atua e hōroʻa mai, te parau nō te tāpati. Haʻamanaʻoraʻa ia tātou ē, tē vai ra te Atua mana hope, e Atua ora ʻoia, nāna i hāmani i te mau mea atoʻa, te raʻi, te fenua, e te ʻī atoʻa i roto ra. E te tahi atoʻa te tāpaʻo e hōroʻa mai, te parau nō te oraraʻa haʻaipoipo. Rotopū te tāne, te vahine. ʻEiaha te reira faʻanahoraʻa ʻia moʻehia, ʻeiaha ʻia faʻaturorihia, ʻeiaha ʻia tauihia, e mau tāpaʻo anaʻe te reira, te fāriʻi ra, e te auraro ra tātou i te Atua mana hope, tē hōroʻa mai te reira mau faʻanahoraʻa. E taʻa ʻē aʻe te mau tāpaʻo e rave rahi tā tātou i ʻite nei, ʻia ʻite atoʻa tātou ʻo Ietu paʻi, tē haere roa mai i roto i teie nei ao, hōroʻa mai te tahi mau hiʻoraʻa, mau haʻapiʻiraʻa, e ʻua hōroʻa roa tōna tino, e faʻatūtihia i niʻa i te tātauro. Te tahi ïa tāpaʻo atoʻa nō tātou i teie mahana nei, tei roto tātou i matahiti 2025, ʻaita atu tāpaʻo taʻa ʻē atu. E au tātou ʻia fāriʻi ia Ietu, e ʻoia te Tamaiti a te Atua, tō tātou Faʻaora, tō tātou tāraʻehara, e fāriʻihia mai e te Atua Metua. Nā te Atua tātou e tauturu mai. ʻEiaha i niʻa i tō tātou ʻite ʻaravihi, tā tātou faʻanahoraʻa, tā te taʻata, i roto rā i te Atua, e ʻo Ietu tē haere tino roa mai. Haʻapiʻi mai ia tātou, e tē parau ra Ietu ia, tē ui ra paʻi Firipa. Ei, faʻaʻite mai nei ʻoe ia mātou te Metua. Parau ra Ietu ē, e hia maoro ʻoutou tei hiʻo mai iāʻu, tei hiʻo mai iāʻu ra, ʻua hiʻo ia tāʻu Metua. ʻUa fāriʻi ānei tātou te reira tāpaʻo tā te Atua Metua i hōroʻa mai? Mai te peu ʻaita tātou e fāriʻi ra, tē ʻimi ra tātou te tahi mau turuʻiraʻa taʻa ʻē aʻe ia Ietu, tē hahi ʻē ra tātou. Faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ra te Pīpīria ia tātou, e hoʻi anaʻe ia Ietu ra. Tē nā ʻō ra, haere mai ʻoutou iāʻu nei, feiā atoʻa e haʻarahi te teimaha i te hopoiʻa, e nāʻu ʻoutou e faʻaora. E tāparuraʻa tā Ietu e hōroʻa mai. E ʻere te faʻaheporaʻa, e ʻere te faʻatītīraʻa, e ʻere te haʻavīraʻa, e tāparuraʻa teie tā Ietu. Haere mai ʻoutou iāʻu nei, feiā atoʻa e haʻarahi. Tāpaʻo rahi terā i hōroʻahia mai nō tātou te taʻata nei, nō tō tātou hara uʻi, taeaʻe Philip, i teie mahana nei. E ʻaita atu. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme. Tē vai ra te tahi mau ʻīrava e haʻapāpū ra ia tātou ē te oraraʻa o ʻĪteraʻera e tō tātou atoʻa oraraʻa. Tē ravehia nei te parau nō ʻĪteraʻera, nō te mea, te parau ïa i pāpaʻihia. ʻUa māʻiti te Atua i te nūnaʻa taʻata, e ʻua pāpaʻi te Atua i tōna parau. Mā te ʻore e huna noa aʻe te tahi ʻohipa e tupu ra i roto i te oraraʻa o tōna nūnaʻa, o tōna pupu taʻata. E tē pāpaʻi ra te puta o te mau Tāvana, te pene 3 ʻīrava 7, te tahi o te mau parau tā te Atua i faʻahapa ia ʻĪteraʻera. ʻUa rave te tamariʻi a ʻĪteraʻera i te ʻino i mua i te mata o Iehova. E ʻua haʻamoʻe i tō rātou ra Atua ia Iehova, ʻua haʻamori te mau Paara, e te mau ʻAsetarota ra. Tē ʻite ra tātou, ʻaita te Pīpīria e huna noa i te parau, te mau Tāvana i te pene 3 ʻīrava 7. I roto atoʻa i te mau Tāvana i te pene 8 ʻīrava 34, tē nā ʻō atoʻa ra te pāpaʻiraʻa e vai ra i roto i te Pīpīria, ʻaore aʻera te tamariʻi a ʻĪteraʻera i manaʻo i tō rātou Atua ia Iehova, ʻo tei faʻaora ia rātou i te rima o tō rātou atoʻa ra mau ʻenemi, e ʻati noa. Tē nā ʻō atoʻa ra te pāpaʻiraʻa a te Taramo, Taramo 78 ʻīrava 11, haʻamoʻe atu ra rātou i tāna ra mau ʻohipa, e te mau mea i maerehia tāna i faʻaʻite ia rātou. Tōna ʻoe noho. Mea rahi ā te mau parau, e moʻehia e te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera, e haʻapaʻo atu tātou parau, ʻua taʻa ʻē ānei tātou i teie mahana i teie mau mea nō te moʻehia e ʻĪteraʻera. Māuruuru maitaʻi e tō ʻorometua Noho, tō ʻoe mau manaʻo. Māuruuru, māuruuru maitaʻi taeaʻe Philip. Hiʻo na tātou i roto i teie nei parau i roto i te mau Tāvana i te pene 3 i te ʻīrava 7 tā ʻoe e taiʻo mai nei. Roto atoʻa i te pene 8 i te ʻīrava 34. Teie taime ʻua pohe Iosua. E te taime pohe Iosua ra, tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, te nūnaʻa ʻĪteraʻera, tei roto ʻoia i te hōʻē taime, parau tātou ē, tē haʻamata ra ʻōna i te ora faʻahou, i te ora faʻatītīhia, i roto i te Atua, i roto i te mau Tāvana i te pene 3. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, tē nā ʻō ra paʻi, ʻua rave atu ra rātou i te mea ʻino, e te mea faufaʻa i te aro o Iehova. Teie nei tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, ʻua māʻiti ʻĪteraʻera i tōna iho mau haereʻa, i te auraro hoʻi i te Atua. E taua hara ra, ʻo te hōʻē hara ia tei faʻaotihia e rātou i roto i tō rātou feruriraʻa, faʻaruʻeraʻa ia i te haereʻa o te Atua. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei te haʻamoʻeraʻa i roto i te parau o te oraraʻa pae vārua, te ʻoreraʻa ia haʻamanaʻo faʻahou i te ʻohipa tā te Atua i rave nō rātou. Mai te mau taime i ravehia te mētēpara, mai te mau taime i haruhia ai, te taime faʻatere ai rātou nā atu i te miti ʻuteʻute, tere mai rātou nā atu i te papa Ioritana. E te reira haʻamoʻeraʻa, te hotu e roaʻa mai, e faʻatopa te reira ia rātou i roto i te haʻamoriraʻa ʻītoro. I roto i te faʻatoparaʻa ia rātou i te haʻamoriraʻa ʻītoro, e ātea roa ai rātou i te Atua, i haʻamori ai rātou i te mau Paara, e te mau atua e vai ra i muri mai. Teie nei haʻapiʻiraʻa hoʻi ia teie nō tātou atoʻa i teie mahana, te haʻamoʻeraʻa i te Atua, te arataʻiraʻa hoʻi ia tātou i roto i te hara, i roto i te faʻatītīraʻa. Mai tā te puta o te mau Tāvana i faʻaʻite mai ia tātou, e te nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻua ʻere rātou i te pāruru a te Atua, ʻua ʻere atoʻa rātou i te haʻamaitaʻiraʻa a te Atua, i te taime rātou i ātea ai i te Atua. E tē faʻahaʻamanaʻo mai ra te reira ia tātou i te faufaʻaraʻa nō te, parau tātou, i te pae nō te feruriraʻa i te pae vārua. Te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i te mau mea tā te Atua e rave atu ia tātou, ʻia ʻore tātou ʻia topa i roto i te haʻamoriraʻa ʻītoro. E te reira e faʻaʻite noa mai ra ia tātou i roto i te mau Tāvana pene 3 i te ʻīrava 7 ē, te oraraʻa terā i orahia mai te huru taʻata. E te faʻaʻiteraʻa mai te faufaʻaraʻa nō te hoʻiraʻa i te Atua ra. Nā te reira anaʻe, e nō te faʻahoʻi ia tātou i te Atua ra, e au ia te hōʻē hīroʻa maitaʻi. I te tamaiti haere i te fenua roa. Tē nā ʻō ra te Pīpīria, i te taime ʻōna e pūhara ai tāna mau taoʻa i te hōʻē taime i roto roa i te ʻāua puaʻa. Te taime tē ʻite ra ʻōna i te puaʻa e ʻamu ra i tāna māʻa. Tē nā ʻō ra, iho faʻahou mai ra tōna huru mau. E te reira haʻapiʻiraʻa atoʻa te reira nō tātou i teie mahana. Te tūʻatiraʻa e vai ra i roto i teie nā manaʻo e piti. E faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou atoʻa i teie mahana e tō te Atua hinaʻaro. Tē vai ra i te tahi mau taime e ʻere te mea ʻōpuahia. Tē vai ra i te tahi mau taime mea ʻōpuahia. Noa atu rā te reira, tā te Atua hinaʻaro ra, ʻia hoʻi mai ʻoe. ʻIa hoʻi mai rā ʻoe, hoʻi mai atu i te ʻāʻau tātarahapa. E tā tātou i ʻite ra atu i te ʻāʻamu o te tamaiti haere i te fenua roa. Te hoʻiraʻa mai ʻōna, e ʻāʻau tāvini tōna. Hoʻi mai, hoʻi mai nā raro, hoʻi mai raro. ʻIa tae mai ʻōna i tōna pāpā, nā tōna pāpā e faʻahoʻi faʻahou mai ra i te parauraʻa iāna, e rave i te tāvini. E tamaiti ʻoe nāʻu. Teie nei nō tātou atoʻa te parau i teie mahana. Te hīroʻaraʻa tātou i te raveraʻa i te mau mea, tā te Atua e haʻamanaʻo paʻi tātou ē, te Atua paʻi i ʻohipa ana. Te Atua i maitaʻi ai tātou. Nō te Atua tātou i manuia ai i terā vāhi. E nō te reira, te tumu ia tātou i tītauhia ai ʻeiaha e haʻamoʻe. ʻIa moʻe-anaʻe-hia ai tātou, topa tātou i te haʻamoriraʻa ʻītoro, fifi tō tātou haereʻa i tō tātou Atua. Te tahi ia manaʻo ē nō tātou atoʻa i teie mahana, 10. Ia tātou i teie mahana, ʻua ani paha tātou i te Atua, hōroʻahia mai nei. E nō terā mea hōroʻa-noa-hia mai, hōroʻa-noa-hia mai, haʻamata atoʻa atu ra tātou i te rave māmā noa. Rave māmā noa atu ra paʻi ia. ʻIa tae ra i te taime haʻamata atoʻa ai te Atua e ʻōpanipani atoʻa i te tahi mau faʻanahoraʻa e ʻaita ʻōna e hōroʻa, ʻāʻiri ia tātou e haʻamata atoʻa ai i te amuamu. Mai te mea ra paʻi, ʻia ani-anaʻe-hia mai hōroʻa, ʻia ani-anaʻe-hia mai hōroʻa. Tē nā ʻō mai ra te Atua, ʻaita, mea faufaʻa noa ʻoe i te tiʻaturi mai. ʻIa paʻi ʻoe e manaʻo ai ē manuia ai, nō te mea mea manuia noa mai terā. ʻIa paʻi ʻoe e manaʻo ai ē, e parau Atua tā ʻoe. ʻAita tā ʻoe e parau Atua, e taʻata ʻoe. ʻO vau anaʻe tē nehenehe e parau ē, e tupu. ʻO vau anaʻe tē nehenehe e faʻaue e mana. ʻEiaha ʻoe te taʻata. ʻO ʻoe, ʻia parau ʻoe, e tīaʻi ʻoe. ʻIa parau ʻoe, e au iā ʻoe e tiʻaturi. ʻIa parau ʻoe, e au iā ʻoe ʻia aha? ʻIa faʻaau iā ʻoe, e ʻia tīaʻi, ʻia faʻaʻoromaʻi i roto i terā parau tā ʻoe e parau ra. ʻAita ia te taʻata e hinaʻaro i terā. Hinaʻaro te taʻata ē, ʻia riro atoʻa tāna parau e parau Atua. ʻAita tā te taʻata e parau Atua. Te huru te reira o ʻAifiti, te huru te reira o Faraō. Nā rāua Faraō e parau, ʻo vai tē nānā atu e tono mai iā ʻoe iāʻu nei? E aha, manaʻo ra ʻoe iāʻu ē, e ʻere tāʻu i te parau Atua, e ʻere tāʻu parau mea mana, ʻia faʻaue anaʻe vau i tōʻu mau taʻata. E parau mana tāʻu, e parau Atua tāʻu. Parau ai te Atua i te perofeta Itaia, ʻa parau atu. ʻA parau atu i tōʻu nūnaʻa terā e haere ra e ʻaro iā ʻĀtura, tē mataʻu ra paʻi. E ʻere ʻo ʻĪteraʻera i te Atua. E taʻata ʻoia. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei te faufaʻa nō te ʻoreraʻa ʻia moʻehia. ʻIa moʻe-anaʻe-hia e tātou i te mau hāmani maitaʻi o te Atua, topa tātou i te haʻamoriraʻa ʻītoro. E te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, e ʻere tā tātou i te parau Atua. E taʻata tātou, tā te taʻata e au ʻia rave, ʻo te tiʻaturiraʻa, ʻo te faʻaʻoromaʻiraʻa, e ʻo te tīaʻi maitaʻiraʻa, te auraroraʻa i tā te Atua parau. Te reira te ʻāʻau tā te Atua e tīaʻi mai ra, i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Māuruuru, taeaʻe Philip. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Noho. ʻOia mau, e parau tāmau teie i roto i Mōte, i roto iā Iosua. I roto i te Teuteronome, te pene 8, ʻīrava 28, tē faʻahaʻamanaʻo ra ʻo Mōte i te parau i te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera. E haʻamanaʻo hoʻi ʻoe i taua ʻēʻa atoʻa tā tō Atua tā Iehova i arataʻi iā ʻoe nā roto i te mētēpara ra. E ʻāmaha nei ʻahuru raʻa i te matahiti, e faʻahaʻehaʻaraʻa iā ʻoe, e tāmataraʻa iā ʻoe, e ʻia ʻite ai i tō roto i tō ʻoe nā ʻāʻau, e tō ʻoe haʻapaʻoraʻa i tāna ra mau parau. E te ʻoreraʻa, e haʻamanaʻo rā ʻoe i tō Atua ra iā Iehova, nāna hoʻi i hōroʻa mai i tō ʻoe itoito e noaʻa ai tā ʻoe taoʻa. ʻIa tupu iāna tāna faufaʻa, tāna i tapu atu i tō mau metua ra, mai teie nei ā hoʻi mahana. Terā, faʻahaʻamanaʻo, faʻahaʻamanaʻo, ʻeiaha ʻia moʻehia ia tātou. Te taeaʻe Anselme, e aha te tahi manaʻo, mai tā te Taramo e parau ra, e faʻariro hoʻi au i tō iʻoa ra, e iʻoa manaʻohia, e ʻati noa aʻe te mau uʻi atoʻa ra, e haʻamaitaʻi te taʻata atoʻa, ʻia ʻore e a muri noa atu, haʻamanaʻo, haʻamaitaʻi te Atua i te mau taime atoʻa, ʻia ʻore ʻia moʻe. ʻO te mau mea faufaʻa rahi mau ā te reira ia tātou ʻia rave, e nō reira roto i te mau tuatāpaparaʻa, roto i te mau ʻāparauraʻa, parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati, e faʻahaʻamanaʻoraʻa teie, e faʻatae atoʻa nei, te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra. Teie nei, e roto paʻi terā Iosua i te pene 4, ʻīrava 24, tā tātou ʻīrava tumu nō te hepetoma nei, nā reira, ʻia ʻite tō te ao atoʻa nei i te huru o te pūai o te rima o Iehova, e ʻia mataʻu hoʻi ʻoutou i tō ʻoutou Atua ra iā Iehova, e a muri noa atu. Teie nei, mai te peu e haʻamōrohi atoʻa, e moʻe atoʻa ia tātou, e haʻapae atoʻa tātou i te mau parau ra, nā vai paʻi ia tātou e faʻaara mai, e nā vai e faʻaara i tō teie nei ao, e tē ʻite ra tātou te taeaʻe Philip, ʻa tītī aʻe teie nei ao, ʻua rahi aʻe te mau manaʻo taʻa ʻē aʻe i te Atua. Mea rahi te mau manaʻo e haʻapae nei i te Atua, te tiʻaturi ʻore ra i te Atua. Parau noa ai paha tātou e terā faʻaroʻo, terā faʻaroʻo, mai te faʻanahoraʻa ra tā te Atua e hōroʻa mai, mai te mea ra, te mōrohi, te taupupū ra terā vāhi, terā vāhi. ʻĀreʻa rā, roto te mau tuatāpaparaʻa, faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou, ʻo te parau a te Atua anaʻe, ʻo te mea faufaʻa rahi. I roto i te Ioane i te pene 14, e te ʻīrava 26. ʻAe, roto i te mau parau fafau o tā Ietu i hōroʻa mai, mea maitaʻi ā vau e hoʻi atu i te raʻi, e tono mai te Vārua Faʻaʻoʻo. Teie nei, terā Vārua Faʻaʻoʻo. ʻO ʻōna te haʻapiʻi ia tātou i teie mahana. I roto i te ʻīrava 26, tē nā ʻō ra, nā te Faʻaʻoʻo rā, nā te Vārua Maitaʻi ra, ʻo tā te Metua e tono mai mā tōʻu nei iʻoa ra. Nāna e haʻapiʻi mai ia ʻoutou i te mau mea atoʻa, e faʻaʻite faʻahou mai hoʻi ia ʻoutou i te mau parau atoʻa tāʻu i parau atu ia ʻoutou na. Te mau parau, e ʻere teie noa parau roto i te Faufaʻa ʻĀpī. Te mau parau atoʻa, te hiʻoraʻa nō ʻĪteraʻera i tahito ra. E hiʻoraʻa te reira nō tātou, tō rātou huru tāivaraʻa. ʻUa tāiva atoʻa tātou, ʻia ʻite atoʻa tātou, mai te mea ʻua hinaʻaro te Atua ʻia tātarahapa ʻĪteraʻera. Nō tātou tō te mahana, tātarahapa atoʻa tātou, ʻia hoʻi mai i te parau tā te Atua i pāpaʻi mai. Te parau tā te Atua i faʻaurua, ʻeiaha rā te mea ra faʻatano ia tātou i tōʻu manaʻo, i ʻō ra e manuia paʻi vau. E rave mai ia te reira, te reira ia tā tātou e haʻapiʻi. E te vāhi ra e fifi ai vau ra, e pēpē vau i te hiʻo noa mai ra te taʻata. Haʻapae ia te, haʻamoʻehia te reira vāhi. Te parau nā te Atua mai te ʻōmuaraʻa e tae te hopeʻa, ʻaita e tauiraʻa. E ʻeiaha atoʻa, i ananahi nei te tuatāpapa ra parau, ʻia haʻamanaʻohia, ʻia faʻahoʻi-noa-hia mai, ʻia riro ei hiʻoraʻa, ei tāpaʻo. E te mahana ra, te pēpē nei, tē nehenehe tātou, te parau nō te haʻamoʻeraʻa. Te reira e te taime tē haʻamoʻehia nei te parau nā te Atua. E te reira te vāhi e taupupū ai tātou, ʻia moʻehia tātou i te Atua, ʻaore rā te tahi haʻaparuparu riʻi noa paha, ʻaita paʻi moʻe-roa-hia. Mea te tahi noa māʻa atu ʻaita i te haʻapaʻo mai, ʻeiaha rā te taʻatoʻaraʻa. Mea tā te Atua ra hinaʻaro, te taʻatoʻaraʻa parau nā te Atua. E nā vai e faʻahaʻamanaʻo ia tātou i teie mahana? E riro paʻi te, nā mea, nā Philip rātou ʻorometua mā, nā rātou e faʻahaʻamanaʻo mai. E mai te peu e moʻe-noa-hia atu paʻi, e moʻe-noa-hia atu ia tātou i te faʻaararaʻa. Nā vai e faʻaara mai? ʻAita e hororaʻa, ʻaita e pariraʻa, ʻua fafau mai te Atua, tē vai ra te Vārua Faʻaʻoʻo, te Vārua Maitaʻi, tā Ietu i ani i te Metua e tonohia mai, e tei rotopū ʻoia ia tātou, nāna e haʻapiʻi ia tātou. Nō reira, mau hoa here, ʻoutou e faʻaroʻo mai ra. E au paha mātou i faʻahaʻamanaʻo i te mau taime atoʻa. Taime tātou, e nehenehe ʻoutou e tuatāpapa mai, ʻāmui mai, ʻa rave mai tā ʻoutou Pīpīria, ʻa rave mai parau i pāpaʻihia ra, parau faʻauruhia. ʻIa taiʻo atoʻa ʻoutou i teie mau parau i pāpaʻihia ra, e nā te Vārua Maitaʻi e faʻahiroʻa ia ʻoutou, e faʻahaʻamanaʻo ia ʻoutou, e tātara mai ia ʻoutou te auraʻa mau, tā te Atua hinaʻaro ra i te aʻo mai. ʻEiaha tā te taʻata hinaʻaro ra i te aʻo, tā te taʻata hinaʻaro e haʻapiʻi. Mai te, ʻeiaha tō ʻoutou tiʻaturi noa nei tāʻu haʻapiʻiraʻa. Tāʻu parau e parau atu nei ʻoutou, mai te mea e te haʻapiʻi ra, hōʻē ā ia haʻapiʻiraʻa tō tātou pauroa. Tē vai nei te Vārua Faʻaʻoʻo, te Vārua Maitaʻi, nāna e arataʻi, nāna e haʻapiʻi mai. Parau mau taʻatoʻa tā te Atua e hōroʻa mai. Nō reira, ʻaita atu tā tātou e mea. Teie rā te parau e fāriʻihia ai, e vai mai ai te mau parau atoʻa a te Atua, tē vai ra te Vārua Faʻaʻoʻo, nō te faʻamāramaramaraʻa ia tātou, e nō te ʻiteraʻa, e aha mau rā tā te hinaʻaro o te Atua e hinaʻaro e faʻatae mai. Nō tātou i teie anotau hopeʻa nei. Nō ʻĪteraʻera i terā tau, ʻua ʻite ia tātou tō rātou haereʻa, mai teie mahana rā tātou tē haere ra i roto i Tanaana, Tanaana i te raʻi. Vārua Maitaʻi tē hōroʻa mai. ʻOia te ʻorometua hau aʻe te mau ʻorometua atoʻa. ʻAita atu. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme. ʻOia mau, e te ʻorometua Noho, faʻahaʻamanaʻo mai nei ʻoe i te parau i pāpaʻihia e Pauro, i te parau nō te ʻōroʻa a te Fatu. E i te pāpaʻihia i roto i te Torinetia 1, te pene 11, ʻīrava 24, 25, te pene o tei pāpaʻihia e Pauro, tē tātara ra i te parau nō te arataʻiraʻa i te parau o te ʻōroʻa a te Fatu. Te mau parau rahi tā Pauro i pāpaʻi, ʻa rave mai, ʻa ʻamu, ʻo tāʻu tino teie e ʻōfatihia nō ʻoutou nei. E nā reira ʻoutou e manaʻo ra iāʻu. Mai te peu paʻi ē, i te parau mau, te rahiraʻa o te taʻata i te ao nei, ʻaita rātou e rave nei i teie faʻanahoraʻa. Teie nei te uiraʻa, e aha te maitaʻi e roaʻa mai i rāpae au aʻe i teie faʻanahoraʻa? Te ʻorometua Noho, tē vai ra ānei te maitaʻi i rāpae au aʻe i tā Ietu i faʻanaho mai? Mai te peu e tei rāpae ra, e faʻanahoraʻa rāpae hoʻi ia tā ʻoe fānaʻo, ʻere? Tē nā ʻō ra Ietu ē, e te feiā e ʻati mai iāʻu, e ʻia vai maitaʻi ā tāʻu parau i roto ia rātou, ʻoia ia te hōroʻa i te hotu rahi. Teie nei terā tōna auraʻa, mai te peu e rave tātou i rāpae aʻe i tā Ietu i faʻanaho mai, mea pāpū maitaʻi ia ē, ʻaita hoʻi e maitaʻiraʻa aʻe i roto. Mai te peu paʻi e tunu tātou i te hōʻē māʻa ē, ʻaita tātou e peʻe ra i te tārena, paʻi parau tātou ai ē, te tāpura i faʻanahohia mai mea nā ʻoe ia rave na, e ʻaita tātou e peʻe. ʻAita hoʻi ia tātou i ō i roto i te reira raveraʻa māʻa, ʻaita hoʻi ia tātou i maitaʻihia mai tei faʻanahohia mai. Te reira riʻi te fifi i teie mahana, te parau paʻi te Pīpīria i tae ana i te anotau hopeʻa, e haʻaputu te taʻata i te ʻorometua ʻia au i tō rātou hinaʻaro. E haʻaputu rātou ʻia au i tō rātou hinaʻaro, i reira rātou i ʻimi ai i te rāveʻa faʻatano. Faʻatano paʻi, faʻatano i te feruriraʻa taʻata, faʻatano mai i roto i te huru feruriraʻa o teie tau, nō te haʻamori terā mea e riʻi i terā tau. E te parau nei au i te poʻipoʻi ē, ʻa tīrē tātou i te ʻimi i te rāveʻa. Mai te peu ʻaita tātou e hinaʻaro ra e peʻe i te Pīpīria, ʻeiaha e rave i te Pīpīria. Mea maitaʻi ā. Nō te mea ʻaita tātou i te faʻahaʻiriʻiri noa ra tātou i te roʻo o te Atua, e te faʻanahoraʻa a te Atua. Mai te peu ē, tē hinaʻaro ra tātou e taui i tō tātou Atua. ʻA haere atu ʻia ʻimi atu i te tahi puta ʻē, ʻa parau atu ai ē, ʻeiaha rā e tāvini i piti fatu. Te reira te mea mea faufau nā te Atua. ʻAita te Atua e ʻahoro i terā mea, te tumu te Atua e riri ai ʻĪteraʻera nō terā ʻohipa ʻānoʻi. E te reira, e faʻaitoitoraʻa pāpū terā nō tātou i teie mahana. Hinaʻaro tātou e rave i te Pīpīria, ʻo Ietu tō tātou Faʻaora, faʻaea i reira. Faʻaea ia tātou i reira, ʻeiaha paʻi ia tātou e haere aʻe nā rāpae, hoʻi anaʻe mai tātou i te ʻōroʻa mea pāpū maitaʻi, ʻaita i parauhia e rave i sāʻō, nō tātou paʻi i teie tau. ʻAita i parauhia e rave i sāʻō, ʻa rave i te faraoa haʻari, rave i te fifiri, tē taʻa ra tātou i teie mahana, i roto atoʻa i te mau ʻĒtārētia Teretetiāno i teie mahana, tē faʻarirohia nei te ʻōroʻa mai te mea ra e nūraʻa tī. E ʻere te nūraʻa tī i te ʻōroʻa. Parau mau i roto i te taime haʻamau Ietu i tāna ʻōroʻa, e te taime tē tāmāʻa ra rātou i terā pō Pāta. Pō mahana mā hou ʻōna e pohe ai. ʻAita rā te reira e parau mai ra ia tātou ē, e au ia tātou ē, e faʻariro roa i tēnā. Nō te mea tē hitihiti ra paʻi te tahi mau manaʻo ē, ʻaita. E mai te peu e haere ʻoe i terā vāhi ʻaita e tītona, e aha ia tā ʻoe e rave? Manaʻo ʻoe terā Atua, nāna paʻi teie ʻōroʻa i haʻamau. ʻUa potohia tōna rima? Manaʻo anaʻe paʻi tātou, mai te peu e faʻafaito paʻi tātou i terā Atua, nāna paʻi teie ʻōroʻa. I au paʻi te mana taʻata, i au te feruriraʻa taʻata, manaʻo anaʻe tātou. Tē nā ʻō ra te Pīpīria, e ʻere te Atua i te taʻata e roaʻa ai ʻoia iā ʻoe i te haʻavare. ʻAita te Atua e roaʻa i te haʻavare. Mai te peu faʻanaho te Atua mai terā, vaiiho ia i te, ʻua ʻite ia te Atua e aha te tumu. Tē vai ra te tahi pae tē parau nei ē, ʻua parau Ietu ē, ʻa rave mai ʻa ʻamu, tāʻu tino teie. Teie ia tuhaʻa i te tino o Ietu teie i ʻamu. Tē taʻa ra ia tātou, e parauhia paʻi te reira, e parau terā nā te aoaoa. Te reira mau parau, mau parau te reira ʻaita. Tā te Pīpīria noa e parau ra, teie pane faʻahōpue ʻore, e hōhoʻa teie nō te tino hara ʻore o te Mesia. Nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou ē, te mana faʻaora o tō te ao, mea nā roto ia i te pohe tātauro. Te hoʻoraʻahia te taʻata mai roto mai te hara, e ʻere mea haere noa mai te ʻī mai te rā. Mea nā roto i te pohe, mea tītauhia i te hoʻo, nō te mea tītau te ture i te hoʻo. E te hoʻo tāna e tītau e pohe, e toto tāna e hōroʻa mai. E nō te reira nō tātou i teie mahana, e ʻo tātou e pāpū mai te hou te ʻamuraʻa ʻōroʻa, tē vai ra te horoiraʻa ʻāvae. Haʻapiʻiraʻa i te tahi, te faʻahaʻehaʻaraʻa a te tahi e te tahi. Te reira te oraraʻa e au ia tātou. Te tahi mau taime nā ʻō noa tātou, ʻaita e peʻapeʻa, e hōhoʻa noa terā. E taipe noa terā. E paʻi e taipe, e aha rā ia mai te peu e taipe. Mai te peu māramarama tātou e aha te auraʻa terā parau e taipe. Terā ia tōna auraʻa, tē vai ra te hōʻē ʻohipa i tupu i muri, nā roto rā i teie tāpaʻo i vaiihohia mai, e haʻamanaʻoraʻa ia tātou i te teimaha o te hopoiʻa i amohia mai i muri. ʻEita tātou e nehenehe e rave māmā noa. ʻIa rave anaʻe tātou i te tahi mau ʻōroʻa i te mahana i te 14 nō Tiurai. Tē vai ra te hōʻē i haʻamanaʻohia i muri. E ʻere mea haʻamanaʻo noa mai terā noa, tē vai ra hōʻē ʻohipa pāpū i tupu maitaʻi. 10 te parau nō te ʻōroʻa, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i te parau nō te pohe, te parau nō te māuiui, te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, e te parau nō te hoʻi-faʻahou-raʻa mai Ietu. ʻAita te ʻōroʻa e ʻōpani nei i te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu. Faʻahaʻamanaʻo mai te ʻōroʻa ia tātou i te parau ē, e hoʻi faʻahou mai Ietu. Te reira te mea faʻaʻoaʻoa ra i tō tātou ʻāʻau i teie mahana. Tē ʻite ra tātou ē teie Metia, teie Fatu, teie Faʻaora tā tātou e tiʻaturi nei. ʻAita ʻo hā tē nehenehe e tāmau iāna i te ʻāpoʻo o te menema. ʻAita ʻōna e nehenehe e tāpeʻa i roto. ʻUa reva i niʻa i te raʻi, nō te mea tuhaʻa ʻohipa hopeʻa tāna e rave mai ra. ʻAita i hope Pauro i niʻa i te tātauro. Tuhaʻa hopeʻa terā e ravehia mai ra i niʻa i te raʻi. E tē tiʻa nei tātou i te piti o tōna fāraʻa mai. Nō te reira tātou i anihia i teie mahana, ʻeiaha e moʻehia ia tātou, faʻaitoito i te tiʻa i tō tātou ʻāʻau. Te tumu hoʻi te reira o te ora. Te vāhi mau te reira tā te tiaporo e hinaʻaro ra e haere e pao. E ʻia pao na ʻōna, mea pao pāpū. E i roto i te reira huru raveraʻa, tē hinaʻaro ra te Atua e faʻaitoito i tō tātou ʻāʻau i teie mahana ē, ʻati rē tātou i te rave māmā, ʻati rē tātou i te, nā hea e parau na, te tahi mau taime na, mea māramarama roa te pāpaʻi. Māramarama paʻi te pāpaʻi, hōʻē māʻa e taʻata ʻōna e aha te auraʻa teie parau. ʻIa faʻarapu mai rā te taʻata nā te hiti mea, ʻaita tō ʻoe taʻa faʻahou ai ē, nō te aha rā paʻi, hōʻē parau raʻaraʻa maitaʻi, hōʻē parau pāpū maitaʻi, tūrama maitaʻi e te vārua o te Atua, e ʻia faʻahou ā te taʻata nā muri. ʻUa ʻite rā tātou ʻo vai tō muri i terā. Te tiaporo terā e ʻore hinaʻaro ra i māramarama te taʻata i te faʻanahoraʻa a te Atua. Nō reira, taeaʻe Philip, parau faʻahou noa i ʻō ia tātou i te ʻiteraʻa ē, tē hinaʻaro nei te Atua ʻia haʻapaʻo maitaʻi tātou. I roto atoʻa i te mau mea haʻihaʻi, tē nā ʻō ra Ietu, tei haʻapaʻo i te mea iti, haʻapaʻo ia i te mea rahi. Nehenehe ʻoe e tītau i te mea rahi, e ʻaita i maraʻa te mea iti. Ā, terā ia tā ʻoe e ui mai ra ē, mai te peu paʻi e ravehia te tahi mau faʻanahoraʻa i rāpae ai tā Ietu, e aha paʻi ia te fānaʻo, e aha te hotu. ʻAita hoʻi ia te reira hotu nō niʻa mai te Metia. E vāhi ʻē roa ia te reira hoturaʻa. E riro ia rātou i te parau i te Fatu, i rave na mātou i terā, i rave na mātou i terā. Nā ʻō mai nei Ietu, haere ʻē atu ʻoutou i te feiā rave parau ʻino, ʻaita vau e ʻite ʻo vai rā ʻoutou. Mea fifi roa ʻia parauhia mai te reira parau. E, ʻua rave paha ʻoe i terā, ʻaita rā ʻoe e rave mai tāʻu i parau. ʻUa faʻanaho paha ʻoe i terā, ʻaita rā ʻoe e faʻanaho mai tāʻu i parau. Nō reira, mea faufaʻa nō tātou te faʻaroʻo, te ʻite, te peʻeraʻa, e te auraroraʻa. Terā ia te tahi manaʻo. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Noho, i te faʻahaʻamanaʻoraʻa mai ia tātou i te hinaʻaro mau o te Atua. Terā. E te taeaʻe Anselme, ʻua tae atoʻa tātou i te hopeʻa. Nā vau e hōroʻa atu i te tahi manaʻo, nā ʻoe e hōroʻa mai i te tahi tātararaʻa hopeʻa roa, ʻo tē faʻaoti mai i tā tātou pure. ʻOia. Tē nā ʻō ra paʻi te tahi pāpaʻiraʻa ē, ʻaita tā tātou e mataʻu ra i te parau nō ananahi. Maoti i te haʻamoʻeraʻa i tā te Atua, i tā te Fatu i rave i te arataʻiraʻa mai ia tātou, e te mau haʻapiʻiraʻa tāna i vaiiho mai ia tātou, mai tahito mai ā. E aha te tahi manaʻo hopeʻa roa nō ʻoe, e ʻia ʻore tātou i haʻamoʻe, e pūʻohu roa mai ai nā roto i te. ʻOia mau, te Philip, e rave mai nō tātou paʻi i teie mahana, e tē tiʻaturi nei au, tē ʻite nei au, te taʻata tātaʻitahi, ʻua ora mai tātou i te tahi oraraʻa. E parau, nō hea, mūtaʻa iho ra, ʻaita vau i roto i teie faʻanahoraʻa. Tē vai ra terā oraraʻa tahito, terā oraraʻa taureʻareʻa, e haere atu, te haʻapaʻoraʻa ʻore, e haere atu. E te taime ra tātou e ʻite i te parau nā te Atua. E ʻua tiʻaturi vau, terā uʻi, terā taime, terā taime, terā matahiti, terā matahiti. ʻUa ʻite tātou mea nāfea rā te Atua i te pārururaʻa mai ia tātou, te arataʻiraʻa i tō tātou haereʻa. ʻAita vau e parau ra, mea ʻāfaro mau taime atoʻa. Hōʻē ā ʻo ʻĪteraʻera, te tahi taime ra, ʻo ʻĪteraʻera, tiʻaturi pāpū te Atua. ʻUa nehenehe te Atua e faʻatupu te mau temeio nō rātou. Nā roto i te miti ʻuteʻute, nā roto i Ioritana, te mau pohe. Mai te taime ra ʻo ʻĪteraʻera e turituri ai, ʻua pāpaʻi atoʻa te Atua ia ʻĪteraʻera. E mea rā, i roto i tō tātou oraraʻa tātaʻitahi, ʻoutou atoʻa mau hoa here, ʻua ʻite atoʻa ʻoutou i te reira, ʻua ʻite ʻoutou te mau taime maitaʻi, ʻoaʻoa tātou, e manuia tātou, ʻia ʻite tātou nā te Atua te reira e haʻamaitaʻi mai, nā te Atua paʻi e pāruru ia tātou i teie taime, tātara mai ia tātou mai roto mai i te reira mau hepoheporaʻa. Mea tē pāpū ra tātou, nā te Atua te reira fānaʻo, ʻeiaha ʻia moʻehia tātou. Mai tā te Atua ia i arataʻi, e tīaʻi, e pāruru ia tātou i terā mau taime maʻiri. Roto i te taime fifi, ʻua manuia mai, ʻua maitaʻi mai, ʻeiaha e haʻamoʻe te Atua. E nehenehe ā te Atua e tauturu ia tātou i teie mahana, e tauturu ia tātou i mau taime a muri atu, ʻia ʻite tātou ʻo te Atua te arataʻi ra. ʻAita rā te reira parau mai e maitaʻi noa, e ʻāfaro noa, e tei niʻa noa te tahua terepete. Te mea, e te fifi, e taime ra tātou e hiʻo ai. ʻAita ānei tātou i ʻite ra te Atua terā e pāruru ra ia tātou? E parau nō te māʻa. Roto i tō oraraʻa, te tahi mau taime, pōiri paha te poʻia, E piti mahana nō te poʻiaraʻa. Mea te mau mahana atoʻa tē hōroʻa mai nei te Atua te māʻa nā tātou. Te mau māʻa hotu, tātou iho ā rā e pure nei i teie nei, te oraraʻa māʻohi, tē vai ra te ʻuru, tē vai ra te māʻa, hotu nō te māʻa, e haere, ʻaita tātou e ʻere ra. E parau vau, mea te Atua tei faʻaʻamu ia ʻĪteraʻera i te māna, i terā 40 matahiti, i roto i te mētēpara, ʻaita e tumu ʻuru, ʻaita e tumu māʻa, e māna noa pauroa te mahana, 40 matahiti, ʻaita hōʻē mahana e maʻiri. E ʻua ʻite maitaʻi te Atua, mahana tāpati, mahana taʻa ʻē te reira, mahana, nāna terā, ʻaita e piti ʻohi te ono o te mahana. ʻUa faʻanaho maitaʻi te Atua. Tōʻu oraraʻa i teie mahana, tae mai i teie mahana, parau vau, te Atua tē faʻatāmāʻa. E ʻaita hōʻē mahana, terā hora tāʻu e huti noa ra mau taime. Mai te peu ē, tē manaʻo ra ʻoe, nō ʻoe iho tō ʻoe aho ora, mau ʻaita hoʻi ʻoe e tiʻaturi i te Atua. Te reira mau maitaʻi atoʻa tā te Atua arataʻiraʻa mai ia tātou i terā mahana, i terā mahana, ʻeiaha tātou ʻia moʻehia, nō ʻō mai te Atua te reira. E nō te mea fāriʻi ra tō tātou ʻāʻau, nō ʻō mai te Atua ra, tē arataʻi nei te Atua ia tātou te tahi e faʻanahoraʻa maitaʻi roa atu, parau nō te ora mure ʻore, nā roto i te faʻaroʻo ia Ietu Metia, e manuia ai te reira. Nā te Atua tātou e tauturu mai. ʻEiaha e haʻamoʻe te haʻamaitaʻi a te Atua i mūtaʻa iho ra, e haʻamaitaʻi ʻōna ia tātou i teie mahana, e nō ananahi ā, e tiʻaturi ana i roto iāna. Nā te Atua tātou e arataʻi, mau mahana atoʻa. Faʻaoti tātou nā roto i te pure. Tō mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, haʻamaitaʻi mātou, haʻamāuruuru mātou iā ʻoe nō te mau parau atoʻa, nō ʻĪteraʻera i tahito ra. Tē pāpaʻi ra ʻo Pauro, ʻua hōroʻahia mai taua mau parau ra, taua mau ʻāʻamu ra, ei haʻapiʻiraʻa, ei aʻoraʻa nō mātou i te tae mai i teie nei anotau hopeʻa tā mātou e ora nei. E tē ʻite ra mātou te mau tāpaʻo haʻati ai mātou, e terā taime, terā taime, e faʻahaʻamanaʻo ra ia mātou ē, tei pihaʻi iho noa ʻoe ia mātou, i te arataʻiraʻa ia mātou, tō mātou haereʻa. Nō reira, tauturu mai ā ʻoe ia mātou i te parau mau nā ʻoe, ʻo tō parau noa hoʻi te parau mau. E haʻamaitaʻi atoʻa mai ʻoe, tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, ʻia fāriʻi atoʻa rātou i te parau tā te Vārua Maitaʻi e haʻapiʻi ra i roto i tō rātou ʻāʻau, i te parau mau nā ʻoe. Nā, ʻo tō parau noa te parau mau. Tauturu mai ā ʻoe ia mātou, i roto i te haʻapaʻoraʻa, i te haʻapūrororaʻa i tā ʻoe parau nei. E ani ā mātou tā ʻoe tauturu, e tāpaʻo faʻataʻa i tō tā mātou hara, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene.